Wuese nen Ter, gadia a doo, man erdoo na ka u tsôron gbem sha ve. Anmgbianev av mba doon ishima ken Kristu, nyian ka Lahadi u sha uhar u mker u mve u Oryiman Yesu Kristu ken inyom i B. Se lu van a mpase u Loho u Dedoo sha tashan wase u Katoliki u Tiv zua, man a lu sha zwa u Reverend Father Terungwa Hundu. Anmgbianev av, ver nen ato man se ungwa nen imôngo. Loho u Dedoo u Lahadi u sha uhar ken shighe u mker u mar u Oryiman wase Yesu Kristu. Lahadi sha uhar u mker u mar u Oryiman wase Yesu Kristu ne, i tesen kwaghaôndo u Fada i soo hen a vese Mbakristu yô, ka ishimaveren keghen i mimi. Ken ayou a adua ase nyian, i tsa ikender i nyian dindee lu tesen er: Ikender shon tile sha ityough ki jighjigh u nan man shon i mimi, ka se yila ken zwa u Nasara er faith and love la. Akav a har, jighjigh u nan man shon i mimi ne, ka sha ci u i lu se ikyav mbi tomov, mbi er wase se u veren ishima keghen mve u Yesu ken gbenda u vough yô. Ikender i adua u sha uhar ne ka i yila je er Mough u Betelehem, u tesen ikyav er Oryiman u se lu ken ne, mba va maren un, a kera lu ken Betelehem u ken tar u Yudia la ga, kpa a lu ken Betelehem u ken asema ase. Kwagh u mker u mve u Oryiman ne ngu hange hange er se ver ashe a na ne. Se kera fatyô u umbur mkaanem ma Loho u Dedoo u Lahadi u hiihii u mker la cica ga. Kpa se umbur nen mkaanem ma mbanci-ijam mber u Loho u Dedoo sha Lahadi shon u we bee ken ijime la. Marku ken mkurse u Loho u Dedoo u adua u we bee la yange kaa a vese er: Nahan yô, kuran nen, gadia ne fa shighe u Orya una va va ga. Shin i lu aikighe-ou, shin i lu atôatôa u tue-ou, shin i lu ikegh tôngonou, shin i lu pepe-ou, yô, a̱ de kera va burun ne a bugh, a̱ kohol ne mnya ga. Kwagh u m kaan ne ne, m ngu kaan ior cii mer: Kuran nen. Kape Loho u Dedoo u Lahadi u hiihii la yange u kure je la. Nyian kpaa, mkaanem ma Aôndo ma wase kwagh er se kuran, shi se ver ishima ken hanma man mtaver cii. Ken akaa a lu a se ongo ken adua u nyian ne, i wase kwagh er se na jighjigh a ishon i mimi hen Aôndo man or u wan ndor a vese. Profeti Yesaia wase kwagh u ishimaveren keghen ken ican i yan a jighjigh u nan ken kwaghôron u hiihii la nahan er: Sugh nen ior av asema, sugh nen ve asema je, kape Aôndo wen i kaa la. Ôr nen kwagh u pe ve Yerusalem ishima, yila nen un genger genger, kaa nen er: Ayange a na a yan ican bee ve, hide un iferkwagh na kpaa. A ngohol mtsaa sha ikev i Ter sha asorabo na cii kuma kwa har je. Imo gba yilan kaan er: Sôr nen gbenda u Ter ken deserti, kôôn nen gbenda ken taaikôngo sha ci u Aôndo wase. Akondo hanma pev, hanma uwo, man hanma igyongo kpaa á saa ve. Fa u we lu gbem gbe gbem la, una hingir van nan, ajiir a lu awen awen a hingir gburumum. Yesaia za hemen u kaan er: Nenge, Ter Aôndo una va sha agee, una kura tar sha uwegh nagh je. Nenge, inja na ngi a na, iyev i ôron na kpaa ngi zan un sha hemen. Zua kwagh ne ken Yesaia ityough 40 ivur 10 la. Shighe u profeti Yesaia nger mkaanem ma yange i yem a ior mba Iserael uikyangen ken tar u Babilon, i kôr ve ikpan. Di vough er Mbapati ve kôr se ikpan hen tar ne hegen nahan. Ve lu nzughul a vese nahan, ka nahan yange lu surun ve asema er ve̱ de vôron ken ican ga ye, sha ci u Aôndo undu ve ga. Nyian kpaa se mba se lu ken ican. Kpa m kaa ne mer me kaa ne vese, se lu a ishima i wan. Ka u eren akaa a nyer shin a ifer sha ci u se ya sha ageva la ve, se zua a mwar shin se zua a tar ne ga. Loho u Dedoo u Lahadi u nyian u se zua a mi ken Marku ne, i kaa a vese er, shighe u Yohane lu yôôn a ngu mve u Yesu Kristu yô, a kaa er: M ngu imo i or yilan ken taaikôngo er: Sôr nen gbenda u Ter, kôôm nen igbenda na jighilaa. Mkaanem man mba kaa er iyange i tar u Yudia cii kua mba ken Yerusalem kpaa, ve due ve za her a na, a er ve batisema shin ifi u Yordan, ve lu pasen asorabo a ve. Yohane ne i kaa a vese er, iyange haan ikondo i i sha ivegher la 10, man a ze kwango i kôr shin iwenge, yaan mbaahungwa man iyou i ken toho. Kwaghôron u hiihii man Loho u Dedoo u se ongo nyian ne, wase kwagh shi tese se ago a wan keghen mve u Oryiman. Agongo ken uma wase ka iyol gengese. Se mbagenev iyol gengese nger ken a vese. Ka i lu se er tar cii man u guren man u civir se nahan. Ka i hungul se er i lu u se va kpe se undu tar shon ne kpaa. Iwo i uma ase ka mpaa, kwagh u mbavia mbavia. Aluer u ngu Orkristu man u ngu a kwagh u pyaven ken a we yô, u ngu a hembe iwo i Bibilo a lu pasen se ne ga. Igbenda i kôôm ka anza a bo a haan kera. Se kôndon a pe va ken uma ase, se dughun anza a bo, a hingir van nan yô, Kristu una fatyô u teman ken a vese. Anza ka inja i idya, i mbuin, i iyou, angereke, ifer, iwuhe i eren, iwuhe i eren. Man anza a bo a genev kpishi ken a vese, se haan a kera yô, se sôr gbenda ken uma ase sha ci u mve u Yesu bee bee je. Shi kwagh ugen u mkaanem man ma tese se yô, ka mlu u Yohane la. Mkaanem man kaa a vese er, Yohane yô, haan ikondo i sha ivegher la 10, man a ze kwango i kôr shin iwenge, yaan mbaahungwa man iyou i ken toho. Zwa u kpa ne ken Marku, ityough 6 la. Yohane u Loho u Dedoo u pase kwagh na er iyange yôô a ngu mve u Oryiman wase ne, iyange kaa a ior je er un ngu Yesu Kristu ga. Kpa nyian se mba yôôn a ngu Yesu Kristu ne. Hemban cii je yô, se mba se hemen ikwe i kwaghaôndo, anza er se mba fada shin upastor nahan. Mbagenev, u nenge upastor mbagenev yô, ka ve kaa handkerchief ve tser kpa una na yô, or u zuan nguhar. Pe ve ndyar nguhar la, or la ndyar nguhar shin a kese inya la, nana shighe iyol yô, nana zuan nguhar. Ka i za adua ve, i gema kera lu inja er ka sha ci u civir Yesu ne ga, kpa ka ve ve hingir inja er ka u Yesu u lu civir ve ye. Se hingir u tôôn ayol a ase inja er ka se se hingir Kristu shon nahan. Se mba kpishi anza ase kera nga tesen ior Kristu ga, nga paven ior a pav a Kristu. Se mba Kristu kpaa, se yem u keren uivande mba mimi ga. Se yem inyaregh ki sha anyier man ingato i ngohol. U za hegen ken ukasua asev u kpishi mba nôngon u wuan ayol ve sha kwagh u ikondo man inyam i kirimishi. Mo ka m pine nan mer, kirimishi shon yô, ka iyange man iyou i umbur i lu umbur ye? Ka nyi ve or ve mem ga sha ikar i kirimishi man kirimishi shon jim jim kpa se fe un ga? Kwagh u wer u kirimishi yô, ka mmar u Yesu Kristu. Kwa ne kera ka ken Betlehem ga, kpa ka ken asema ase. Nahan er se lu ken mve na ne, ka nyi inja i bo agungu, se kaa se ka agungu a Bibilo kaan se se hembe je la? A ken inja i bo ken uma wou, shin agungu a ken uma wou, u hira doo, shin u hira hembe? Nyian ka adua u sha uhar u mker, ago a wan iyol nga nena? Se mase shin di Lahadi uhar di tsô, ken hemen maa ya kirimishi. Man Terem, mayange nan u shi kpoo iyol we gba kwagh u sôr inja shin u er kwagh u dedoo er u lu ken mve u Yesu ne je? Ka nyi ve kwagh u mkaanem ma Aôndo ma tese Se u eren kpa, se lu vendan u eren sha ci u ikav i ukpeundu mba tar ne. Mbagenev hingir mba zamber sônon kwagh sha ci u kirimishi. U nenge a mba a ior ne, mbagenev ka vea hungwa yô, ve tôô fon ve, ve zamber ior i hemba deri môm u keren inyaregh. Ve yila or u hiihii, ve kaa er, vea wasem a naira 1000 tseegh, inyaregh ki haan gas, shin yamen itakerada ken makeranta, shin ki yamen icigh ki menan ki yinam man doom iyol ga cii. Ka ve zum dubu môm môm ne sha ior kpishi, sha ci u a yam akaa a kirimishi, shi ve yam lu yôô yôô mbagenev. Tsô ka a sôn u we lu dubu tse yô, hen we dubu nahan da nger ga, me nôngo nahan me na, nahan ve sôn ior mba ve hemba deri uhar sha ci u ve ker dubu dubu dubu. Kpa mba wa ishima ka sha ci u sôron iyol ga, a wa ishima ka sha ci u ve yam gas ga, ka ci u ve lu yôô yôô mba akaa a gbe ve. Ve er akaa ne sha u tesen zege nan u yan kirimishi yôô yôô. Ka nahan ken sev mbu nyian, hape kirimishi a hingir nan inyaregh ye. Ka shi u kwagh hembe taver ishe ken kasua kpaa je ne, ior kpishi nyôr afer a eren sha ci u kirimishi. Anmgbianev, ma se kera lu ne mbaaferev sha ci u mar u Yesu Kristu ga, kpa mar u Yesu Kristu ne man a gem se man se lu ior mba dedoo. U ma sen kuusu ibem yô, se wa nen ayol a ase kwagh ken kwaghôron u sha uhar u se ongo nyian ne. Orjighjigh Peteru wa se kwagh kaa nahan er: Ter ngu eren negh negh sha itindazwa na la, er mbagenev ve nenge er ngu eren negh negh nahan ga. Kpa we ishima a ven, mayange sarun u mbagenev ve tim ga, kpa ior cii ve gema asema. Kpa iyange i Ter ia va er ormbaiv nahan. U sha a ve kar kera, sha ihurani i or, asema a kar a hia kera, man tar kua ityom i sha u cii kpaa ia hia kera. Ne mba doon mo ishima. Er ne lu keghen akaa ne yô, nôngo nen tsung sha u a kohol ne ken bem sha ishigh nav, ne lu wang a acôghol iyol ga yô. Se sôn nen iwasen i Aôndo sha msen u kuran hanma shighe cii a yila se nyian kpa se lu yemen saan saan vea Yesu Kristu imôngo yô. Se kera da huume tar inja er uma wase cii ase va ka sha ci u mlu u tar ne ga. Se umbur ser se va kpe se undu tar ne. Nahan man se sôr uma ase man se ver er se lu ken mar u Yesu Kristu ne, se lu mbayev nav mba dedoo, man u kohol se ken gbenda u wan shighe una va va la. Yô, mker u mve u Yiman wase Yesu Kristu ne a doo, kirimishi man inyom i he cii ve doo se cii. Kpem u Ter a lu a ven cii. Se sugh Fada Terungwa kpishi sha Loho u Dedoo u a ne se nyian ne. Aôndo Ter una rumun a koso mkaanem man ken atô u asema ase, a na er se ongo ma nahan, se er tom sha ma a mbaawashima nav. Ne ungwa vese Lahadi u sha, yô, Lahadi a doo.